Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Хӗвеллӗ микрорайонта ҫӗнӗ ача сачӗ уҫӑлчӗ. Тепӗр уйӑхран 250 шӑпӑрлан ҫӳреме пултарӗ кунта. Йывӑр пулнӑшӑн, аслисемпе тан ӗҫлеме тивнӗшӗн ӳпкелешмест. 13 ҫулта медале тивӗҫнӗ Александр Сенцова вӑрҫӑ пурнӑҫа юратма тата ӗҫченлӗхе вӗрентнӗ. IT-технологисемпе ҫыхӑннӑ профессисемпе паллашаҫҫӗ. Чӑваш Енри шкулсенче цифра урокӗсем иртеҫҫӗ. Шупашкарти Хӗвеллӗ микрорайонта пурӑнакансен паян пысӑк уяв. Кунта ҫӗнӗ ача сачӗ уҫӑлчӗ. Капмар ҫурт аякранах мӑнаҫлӑн курӑнса ларать. Тахҫанах кӗтнӗ парнене йышӑнма халӑх йышлӑн пухӑннӑ. Ачасемпе вӗсен ашшӗ-амӑшӗ, кукашшӗ-кукамӑшӗ, аслашшӗ-асламӑшӗ, таврара пурӑнакансем. Хӗвеллӗ микрорайонта хӑпартакан ҫӗнӗ объект ку тӑрӑхри пӗрремӗш ача сачӗ. Халиччен кунта пурӑнакансем тӗпренчӗксене тӗп хулан ытти районӗсене илсе ҫӳренӗ. Ҫӗнӗ ҫуртра 14 ушкӑн тулли вӑйпа ӗҫлесе кайӗ. 250 вырӑнлӑх садик хута кайни Хӗвеллӗ тата юнашар вырнаҫнӑ уҫӑ уҫланкӑ микрорайонсенче тӗпленнӗ ҫамрӑк ҫемьесене пысӑк ҫӑмӑллӑх кӳрӗ. Паян Раҫҫей Федерацийӗнче наци проекчӗсене эпир пурнӑҫа кӗртсе пыратпӑр. Ҫав наци проекчӗсене пурнӑҫа кӗртсе пынӑ май пире ҫителӗклӗ теме ҫук, паллах. Анчах та нумай укҫа уйӑрса параҫҫӗ Раҫҫей Федераци шайӗнчен. Паллах, эпир хамӑр енчен те, республика шайӗнчен те укҫа ҫавӑнта хамӑр тӳпене хуратпӑр. Ҫавӑнпа та пирӗн, паллах, паянхи кун вот ҫак ача сачӗсенче не кайма шухӑшлӑ ачасен черетне хӑвӑртрах пӗтерме май парать. Вот ҫакӑн пек пире Раҫҫей Федерацийӗ пулӑшни. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев пӳлӗмсен пахалӑхне, апат хатӗрлемелли хатӗрсен ӗҫне курса хакларӗ. Алӑ ӗҫ тумалли лаҫсене ҫитсе курчӗ, ачасемпе, вӗсен ашшӗ-амӑшӗпе те калаҫрӗ. Ҫӗнӗ садикре хӑтлӑ та меллӗ вырӑнта ӗҫлеме май пулнишӗн кунта вӑй хуракансем те хӗпӗртеҫҫӗ. Пирӗн кунта веҫ лайӑх, веҫ хорошо, веҫ духовой шкафсем, веҫ ҫӗнӗ садик валли, веҫ ҫӗнӗ оборудованисем илсе лартнӑ. Эпир питӗ ҫӗнӗ оборудовани ҫинче пӗҫерме тӑрӑшатпӑр, питӗ тутлӑ пӗҫерме тӑрӑшатпӑр. Ҫӗнӗ ҫурт паянхи пурнӑҫ ыйтӑвӗсене туллин тивӗҫтерет. Ачасене аталанма мӗн кирли пӗтӗмпех пур кунта. Ҫутӑ та хӑтлӑ пӳлӗмсем, вӑйӑ лапамӗсем, физкультура залӗ, сывлӑха ҫирӗплетме бассейн та. Пултарулӑх пирки те манса кайман. Ача садӗнче музыкӑпа ӳнере хӑнӑхма пулать. Ҫамрӑк конструкторсем валли те ятарлӑ вырӑн пур. Хамӑр садикра ҫӳресе курман, ялта ӳснӗ кунта тӗлӗнмелле аван, тем тӗрлӗрен мӗнсем. Унта строгальный те пур, кунта тӗлӗнсе карӑм строгать тӑваҫҫӗ, кам интереслӗ спортивный залта пултӑм эпӗ. Кунта вот инструктор, конструкторсем пӗтӗм ӗҫлеҫҫӗ. Унта ноутбуксемпе ӗҫлеҫҫӗ, пӗчӗккисемех тӗлӗнмелле. Аван, питӗ аван. Палӑртса хӑвармалла, ҫак ҫул Хӗвеллӗ микрорайонта тата тепӗр ача-пӑча сачӗ хӑпартма пуҫлӗҫ. Вӑл 110 ачана йышӑнма пултарӗ. Пӗтӗмӗшле 2020 ҫулта тӗп хулара ултӑ ача-пӑча садне хӑпартма палӑртаҫҫӗ. 1200 ача шкул умӗнхи пӗлӗве илме пултарӗ унта. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов, Павел Редков, Андрей Шоклев. Олег Николаев паян ача сачӗсен ертӳҫисемпе те тӗл пулчӗ. Уҫӑ калаҫура пӗлтерӗшлӗ ыйтусене тишкерчӗҫ, малашнехи ӗҫсен йӗркине, тӗллевсене палӑртрӗҫ. Очевидно. Шупашкар хулинче ҫуралакансен йышӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Ҫавна май ҫӗнӗ микрорайонсенче ҫамрӑк ҫемьесен пепкисене ача пахчине вырнаҫтарас ыйту та ҫивӗч. Черетре тӑракансен йышӗ пур-ха. Тӗслӗхрен, Алькеш салинчи 206-мӗш ача пахчин ертӳҫи пӗлтернӗ тӑрӑх, кунта садике 380 ача ҫӳрет. Черетре тата 500 шӑпӑрлан. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ҫак ыйтӑва тимлӗхе илме шантарчӗ. Паянхи кун ача-пӑча пахчисене юсасси, хӑтлӑх, илем кӳртесси те кайри вырӑна юлмалла мар. Тӗп юсав ӗҫӗсене палӑртнӑ май шыв пӑрӑхӗсене улӑштармалла, кантӑксене ҫӗнетмелле. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫа кӗртме хушма укҫа-тенкӗ уйӑрӗҫ. Унсӑр пуҫне садиксене ҫӗнӗ технологисемпе тивӗҫтерессине те тимлӗхсӗр хӑвармӑпӑр, терӗ Олег Николаев. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев, Андрей Спиридонов, Павел Редков. Пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫе малашне чакмӗ. Министрсен кабинечӗ ҫакӑн пирки калакан саккуна улшӑну кӗртме сӗнет. Ҫуркунне пахча ҫимӗҫ хакӗсем ӳснӗрен пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫе хакланать, кӗркунне вара чакать. Ку ҫултан ҫул пулса пыракан йӗрке. Пӗр эрне каялла Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче Чӑваш Республикин тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫене чакарма килӗшмерӗ. Ҫакна вӑл ахаль те чухӑн пурӑнакан ҫынсене йывӑрлӑха кӗртсе ӳкерессипе сӑлтавларӗ. Ҫавна май паянхи ларура саккунӑн ҫӗнӗ улшӑнӑвӗсене пӑхса тухрӗҫ. Унпа килӗшӳллӗн пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫе малашне чакмӗ. Ҫак улшӑну чи малтанах сахал тупӑшлӑ ҫемьесене пырса тивет. Вӗсем иртнӗ кварталти пекех мӗн пур пособисене илсе тӑма пултарӗҫ малалла та. Паян пирӗн 107 000 ҫын тӗрлӗ пособисем илсе тӑраҫҫӗ. Ҫак хисеп малалла та сыхланса юлӗ. Уйӑхсерен ачана паракан пособие, шкулта вӗренекен, 18 ҫултан аслӑрах тӑлӑх ачасене паракан пособие, виҫҫӗмӗш тата ун хыҫҫӑнхи ача ҫуралсан паракан пособие, ача кӗтекен е кӑкӑр ҫитерекен хӗрарӑмсене е 2-3 ҫулти ачасене апатланма паракан компенсацие, республикӑри амӑшӗн капиталне, коммуналлӑ тӳлевшӗн илекен компенсацие шӑпах пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫерен шутласа параҫҫӗ. Пособи илекенсен йышӗ иртнӗ кварталтипе танах юлнӑран ҫак тӗллевпе бюджетран хушма укҫа уйӑрма тивмӗ. Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче паян ҫак ыйтӑва ҫеҫ пӑхса тухрӗҫ. Часах нарӑс уйӑхӗн 25-мӗшӗнче ӑна Патшалӑх Канашӗн комитечӗн ларӑвӗнче тишкерӗҫ. 28-мӗшӗнче вара уншӑн депутатсем сасӑлӗҫ. Вӗсем хирӗҫлемесен саккун вӑя кӗрӗ. Паян Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев коррупципе кӗрешес ӗҫе йӗркелесе пыракан комиссийӗн черетлӗ ларуне ирттерчӗ. Саккунсӑр сӗтев тӑвакан ҫулне пӳлес тесен пирӗн пурин те пӗр шухӑш тӗллевпе ӗҫлемелле, палӑртрӗ Олег Николаев. Чӑваш Ене ҫӗршыв хыснинчен наци проекчӗсене пурнӑҫа кӗртмелли нухрат питӗ нумай килет. Республика бюджетӗнчен те укҫа кал-кал уйӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа хысна укҫи-тенкине еплерех усӑ курнине уйрӑмах ҫирӗп тӗрӗслесе тӑмалла. Паянхи ларура республикӑра иртнӗ ҫулсенче пулса иртнӗ пӑтӑрмахсене те тишкерчӗҫ. Тӳре-шара тата тӗрлӗрен пӗрлешӳ пуҫлӑхӗсен йышӗнче коррупципе ҫыхланнисене темиҫе те тупса палӑртнӑ. Саккуна пӑсса сӗтев илекенсене тивӗҫлӗ явап тыттарнӑ. Чӑваш Ен шкулӗнче цифра урокӗ иртет. Вӗрентӳ акцийӗ пуриншӗн те уҫӑ. Унта шкул ачисем кӑна мар, вӗсен ашшӗ-амӑшӗ те хутшӑнма пултарать. Кӑҫал вӑл иккӗмӗш хут иртет ӗнтӗ. Ҫӗршыв шайӗнчи пуҫару ачасен цифра пӳлӗхне ӳстермелле. Ку ахаль информатика урокӗ кӑна мар. Унтан чылай анлӑрах. Цифра урокӗнче курни, илтни, пӗлнине малашнехи пурнӑҫра усӑ курма хӑнӑхаҫҫӗ. Вӗрентӳ проектӗнче пурӗ 5 урок пулать. Вӗсенче тӗрлӗ ӳсӗмри ачасем хӑйсене тӗрӗслесе пӑхма пултараҫҫӗ. Шупашкар хулинче 40-мӗш шкулта вӗренекенсем акцие хастар хутшӑнаҫҫӗ. Паянхи урокра вӗсем ятарлӑ пулӑшакансемпе паллашӗҫ. Вӗсен никӗсӗнче искусствӑлла ӑс-хакӑл. Каласа хӑварасшӑн, ку технологипе ӑслӑ ҫуртсем тӑтӑшах усӑ кураҫҫӗ. Ачасемшӗн вӑл ҫав тери усӑллӑ. Асӑннӑ пулӑшуҫӑсем компьютерпа ҫыхӑннӑ тӗрлӗ ӗҫе пурнӑҫлама, ыйтусем ҫинче хурав пама пулӑшаҫҫӗ. Цифра урокӗсем урлӑ вӗренекенсем IT-технологисемпе ҫыхӑннӑ профессисемпе паллашаҫҫӗ. Шкул ачисен компьютер программисемпе усӑ курса хӑйсен ӑс-хакӑлне вӑйӑ урлӑ туптама май пур. 10-мӗш класра вӗренекен Алексей Магазиев шкул пӗтерсен программиста вӗренме каяс шухӑшлине пӗлтерет. Ҫак урокра эпӗ пӗлтӗм, мӗнле ӗҫлет искусственный интеллект, мӗн тума вӑл хальхи вӑхӑтра кирлӗ, хӑҫан вӑл никӗсленӗ, кам ӑна никӗсленӗ. Цифра урокӗсем ҫу уйӑхӗччен пырӗҫ. Акцине хутшӑнакансем программӑна пӗтӗмпех алла илсен ятарлӑ сертификат илме пултарӗҫ. Республика кӑларӑмри Алексей Зотиков, Александр Соловьев, Павел Ритков. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи ҫулӗсенче пин-пин ҫыннӑн ачалӑхӗ ытла та кӗске пулнӑ. Шупашкарта пурӑнакан Александр Свинцов вӑрҫӑ пуҫланнӑ ҫул пӗрремӗш класа ҫеҫ чупнӑ-ха. Вӑрҫӑ вӗҫленсен вара 13 ҫулти арҫын ача аслисемпе танах ҫӗнтерӗве ҫывхартнӑшӑн Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче хастар ӗҫленӗшӗн медале тивӗҫнӗ. Паян та хастар та вашават вӑл. Александр Свинцовшӑн хӗлле юратнӑ вӑхӑт. Ҫамрӑкранпах хӗллехи пулла килӗштернӗ вӑл. Халӗ те 87 ҫулти ватӑ канмалли кунсенче ывӑлӗсемпе тата мӑнукӗсемпе пӑр ҫине тухма кӑмӑллать. Пулна пӗр пӗчӗккӗ чухнех юратнӑ. Калап пӗчӗк шыв юхса юхан-шыв пурччӗ. Унта арман лартнӑччӗ, шыв арманӗ. Ҫавӑн патне унта пӗчӗк пулӑсем пуҫтарӑнаҫҫӗ. Ыраш пӗтри, тӗкляшкӑ теҫҫӗ чӑвашла. Ҫак пӗчӗк пулӑсем ҫӗлен пулӑ. Ҫавсене ҫунта каменьсем, чулсем айӗнче. Вӗсем вырнаҫатчӗҫ. Ҫавсенче алӑпа хыпашласа тытаттӑмӑрччӗ. Паян Свинцовсем ку енӗпе хӑйсене чӑн-чӑн ӑста теме пултараҫҫӗ. Вӑрттӑнлӑхне пытармаҫҫӗ. Пулӑ тытнӑ чухне нихӑҫан та тӗк лармаҫҫӗ. Утнӑран пӗрре шӑнмаҫҫӗ, тепре выляса тӑракан вӑлта ҫине пулӑ лайӑхрах ҫакланать. Пулӑ яшкине пӗҫерме вара Александр Васильевич никама та шанмасть. Малтан кӑштах подсолить тӑватпӑр тӑварпа. Шыва яриччен. Ун пек тути тепӗртарах, тепӗр тӗслӗрех тутӑ пулать. Ҫулӗ сахал мар пулин те ӗҫсӗр ларма юратмасть Александр Свинцов. Ҫак ен ун ачаранпах туптаннӑ. Тӑван ҫӗршыв вӑрҫи пуҫланнӑ ҫул вӑл 9 тултарнӑ. Ашшӗ вӑрҫа тухса кайнӑ. Амӑшӗпе пӗрле аслӑ пиччӗшӗсем колхозра ӗҫленӗ. Килти мӗнпур ӗҫ пӗчӗк Саша ҫине тиеннӗ. Пиччӗшӗсем талӑкӗпех хирте ӗҫленӗрен Саша вӗсене апат ҫитерме ҫӳренӗ. Хӑйсем каннӑ вӑхӑтра Сашӑна суха тума ирӗк панӑ. Арҫын ача ҫакӑншӑн хӗпӗртенӗ. Вӑрҫӑ тискерлӗхне курман эпир, тет вӑл паян. Апла пулин те 4 ҫул хушшинче ачаран колхоз ӗҫне туллин хутшӑнакан ҫын пулса тӑнӑ вӑл. Ҫавна май 5-мӗш класа сиктерме те тивнӗ. Тислӗк тупма ҫӳрерӗмӗр, турттарнӑ рӑвапа уя суха тунӑ. В общем, и ҫав вӑхӑтра ларса хамӑрах пӑхнӑ, хамӑрах тӑрантарнӑ. 3-мӗш ҫулта уже колхозра суха плуга тытнӑ. Тӑван ҫӗршывӑн аслӑ вӑрҫи вӗҫленни пирки ирхине кӗтӳ хӑвалама тухсан пӗлнӗ вӗсем. Ашшӗ кӗркунне таврӑннӑ, анчах пӗр-икӗ уйӑхранах амӑшӗ чирлесе ҫӗре кӗнӗ. Ывӑлӗсемпе пулӑ яшки ҫиме пуҫтарӑнсан та, камера умӗнче те Александр Свинцов йывӑр пулнишӗн, ачан аслисемпе тан ӗҫлеме тивнишӗн ӳпкелешмест. Ҫакна Тӑван ҫӗршывӑн аслӑ вӑрҫинче хастар ӗҫленӗшӗн медаль ҫирӗплетет. Ӑна вӑл 13 ҫулта тивӗҫнӗ. Ӳркенменни паян та тулли пурнӑҫпа пурӑнма май парать ӑна. Хӑй вӑхӑтӗнче вӑл купӑс каланӑ, сӑн ӳкерчӗксем тунӑ. Паян вара пулла ҫӳреме вӑлтасем ӑсталать. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Ирина Волкова, Андрей Шоклев. 320 ҫул каялла нарӑс уйӑхӗн 19-мӗшӗнче пӗрремӗш Петӗр патша ҫарпа оркестр службине пуҫарса ярасси ҫинчен йышӑну кӑларнӑ. Ӑна Раҫҫей ҫарӗн йышӗнче йӗркеленӗ. Пирӗн республикӑра та Раҫҫей гвардийӗн ҫар оркестрӗ пур. Унӑн пултарулӑхне нумайӑшӗ Ҫӗнтерӳ парадӗнче тата ытти уявсенче курса киленет. Ӑста музыкантсем ҫамрӑк ӑрӑва та ҫак ӗҫе вӗрентеҫҫӗ. Параппан сасси инҫете ян-та-ян каять. Шупашкарти Архипов ячӗллӗ кадет шкулӗнче 8-мӗш класра вӗренекенсен черетлӗ урок. Вӗсем параппанпа калас ӑсталӑхне ӳстереҫҫӗ. Ҫак ӗҫре ҫамрӑк кадетсене Раҫҫей гвардийӗн Чӑваш Республикинчи ҫар оркестрӗн ӑстисем пулӑшаҫҫӗ. Малтанах вӗсем параппан тукмакӗсене алӑра тӗрӗс тытма, ритма итлеме, туйма вӗрентеҫҫӗ. 8-мӗш кадет класӗнче вӗренекен Петя Заказов параппанпа калама нумаях пулмасть пуҫланӑ. Ҫак ӗҫ ӑна килӗшнӗрен вӑл килте те хӑйӗн ӑсталӑхне ӳстерет. Тӑтӑшах юрӑ-кӗвӗ итлесе ритма туйма хӑнӑхать. Мана барабанпа выляма килӗшет. Эпӗ мӑнаҫлӑ, илемлӗ вылятӑп. Май уйӑхӗнче парадра вылятӑп. Ҫамрӑк кадетсем хӑйсен пултарулӑхӗпе Аслӑ Ҫӗнтерӳ кунне халалланӑ уявра савӑнтарӗҫ. Ҫак тивӗҫе пурнӑҫлама шӑпах пире суйласа илни пысӑк чыс, пӗлтереҫҫӗ каччӑсем. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Валерия Дружинец, Валерий Рюзюков. Паян Чӑваш Ен тӗп хулинче Юлия Чичеринӑн ырӑ кӑмӑллӑх концерчӗ иртӗ. Тупӑшӑн пӗр пайне Донецк Республикинче аманнӑ ачасене сыватма ярӗҫ. Раҫҫейри паллӑ юрӑҫ Шупашкарти реабилитаци центрӗнче пулчӗ. Унта хирӗҫ турра шар курнӑ ачасене сиплеҫҫӗ. Шупашкарти реабилитаци центрӗнче паян Донецк Республикинчи 2 ача сывлӑхне ҫирӗплетет. Пурӗ кунта унти 12 ача реабилитаци тухнӑ. Центрти ачасенчен чылайӑшӗ тухса ҫӳреймест, килте ларать. Ҫавӑнпа та кунта иртекен мероприятисем, унтан та ытла Раҫҫей юрӑҫи килни вӗсемшӗн пысӑк уяв. Пирӗн центра пысӑк ҫынсем килни манӑн ачашӑн питӗ пысӑк савӑнӑҫ. Вӑл артистсем пекех хӑйне сцена ҫинче тытма тӑрӑшать. Ҫав ҫынсемпе тӗл пулни вӑл вӗсене пулӑшать хӑйсен хевтесӗрлӗхне ҫӗнтерсе пыма. Вӗсем те кам та пулин, кам ӳкерме пуҫлать, кам юрлама пуҫлать, вӗсем те хӑйсене кирлӗ туйӑмпа пурӑнаҫҫӗ. Ҫакна ачасем ҫийӗнчех ҫирӗплетеҫҫӗ, сцена ҫине тухса пултарулӑхне кӑтартма пуҫлаҫҫӗ. Юлия Чичерина вӗсене ӑшӑ сӑмахпа ҫеҫ мар, хӑйӗн юррине парнелесе те хавхалантарчӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Ольга Алексеева, Валерий Резюков. Ҫакӑн Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара, Алина Сусметова, сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен.